Azul, akka tettwalim, d amyurar aqdim n la JSK, Aḥmed Ayt Ɛebdeslam, yessenyan yiwen useggas, ɛla ḥsab yiwen iqerben ɣur-s, di terbaɛt n Qaṭar, iwumi qqaren Muɛaster SC, Nadi Lmuɛaster, akken qqaren s taɛrabt. Donc, yessenya, yella niqal yetturar di Paradou, uqbel yella di CRB, uqbel yella di la JSK. Aṭas n wid yebɣan ad d-yuɣal ar la JSK, i taggara ur t-id-wwin ara, wwin-d amyurar nniḍen ɣer la JSK, dima di Paradou, akken i d-muqeddem. Donc, netta yextar ad iruḥ ɣer Qaṭar bac ad yessenyi le professionnalisme dinna di Lxalij. Ad s-nini ad t-iwefeq Rebbi, d amyurar aqdim n la JSK, ur ilaq ara ad t-nettu, amyurar i ixedmen aqdim lɛali, surtout xas ruḥen kul yiwen d acu les conditions i fi iruḥ.